nyakubahwa murongoye Inyamiramabi muri komine yacu ya Congo, nyakubahwa umunyamabanga nshingwabikorwa wa komine, banyakubahwa bahanuzi ba musitanteri n'abo mwagendanye bakora mu bisata bitandukanye bigize ubuzima bwa komine Congo, banyakubahwa dufashanya amabanga atandukanye mu ntwaro, namwebwe muri mu biro by'umugambwe uri ku butegetsi muri zone ya Nyabibuye, banyakubahwa murongoye sentare y'intango ya zone Nyabibuye, banyakubahwa abagwizatunga mwateye iteka ibi birori, banyakubahwa mwese muri ngaha, umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, namwebwe banyakubahwa bene igihugu mwese mukoraniye ngaha, nitugira amahoro, sangwa amahoro, umutekano n'iterambere bishingiye ku mwene igihugu. Iteka ntangere ryo kwakira abashitsi b'iteka batugendeye muri ino zone yacu ya Nyabibuye kuri uyu munsi uri hejuru, turabaha ikaze bisange, baje mu babo babakunda, tubamenyeshe kandi ko n'umutekano muri zone turongoye wifashe neza. Mu nkundi rero banyakubahwa tubashikirize muri rusange uko zone yacu yifashe mu bisata bitandukanye by'ubuzima bwa bene gihugu. Duhereye mu gisata kijanye n'umutekano, umutekano wifashe neza, keretse ko haza haribonekeza ubusuma bwo mu mazu, amamoto, televiziyo ndetse n'ibindi, aribonekeza kandi amatati bane, imishwara n'amatati afatiye ku matongo, aho bishika rimwe na rimwe turiko turagerageza kurwanya ubwo busuma twavuze n'imigwi y'intagondwa, kuko haramaze kwibonekeza abagomba kwigira intagondwa muri ino zone ya Nyabibuye. Ahantu kigira ko banyakubahwa mwatugendeye, turafise umuryango utugoye, biboneka ko tutazi batora amategeko, abantu biboneka ko bafise izindi ntumbero bimwe zo gushafuza, ariko ndabasaba yuko abantu no kugumura abere igihugu boshirwa no mw'ishure ry'akaranga byishanga ko kundi igihugu murabizi, bimwe nabo bakagenda neza nk'izindi ntama. Turiko turabanya kandi urudandazwa rw'abana, mwaba mwabibonye, rimwe na rimwe turabafata tukabashikiriza ingabane. Twarashizeho n'itegeko kandi ribuza kugurisha ibintu by'agaciro nk'imiduga, amatongo n'ibindi, canke gupangisha amazu indongozi zo ku mutumba zitabimenyeshejwe mu ntumbero yo kugabanya amatati afatiye ku matungo. Turiko turategura kandi gushiraho vuba imigwi ijejwe gucungera amasantre ahurirako abantu benshi. Mu gisata kijanye n'imibano, twarasubije hamwe ingo zitari zibanye neza, barasubira kugira umubano mwiza mu rugo. Abari babanye bidaciye amategeko nabo twarabafashije gukurikiza amategeko, barabana biciye mu mategeko. Abarenga ibigo twarabahanye, twongera turabahanura kuvavanura n'iyo ngeso mbi ititura akaranga k'abarundi. Twarasiguriye kandi abenegihugu ibijanye n'amategeko agenga ingo n'imiryango mu ntumbero yo kubandanya tugabanya amatati yo mu ngo no mu kibano. Mu gisata kijanye n'iterambere, twaraciye amabarabara y'imigenderanire, turatunganya neza amasantre kugira ngo amasantre ashobore kugenderanira neza, kandi by'ukuri abe amasantre atunganije neza n'umuntu haciye abone yuko bipanze neza. Twarasibuye ibarabara ry'igihugu nomero 12, turanarikingira kurizibira ibinogo biza biribonekezamo
turongera turaritera ko amashurwe n'uko twarateye igihe kigiye c'imvura, ariko tuzobandanya umugambi kugira ngo abinjiye muri zone yacu babone yuko hashajije. Harubatswe amarusengo 5 tubifashijwemo na komine n'inguvu z'abenegihugu hamwe n'ishirahamwe WEV World Vision, imbere kugira ngo abenegihugu bose baronswe amazi meza. Harashizeho kandi isoko y'ibitungwa ku mutumba wa Kiryama, tukaba turiko turaraba ingene iyo soko yokomezwa kuko turabona ko biri akamaro kanini komine yacu na zone na rijya iherereye kw'ibarabara. Barashizeho amazi kuri Ecofo Gitaramuka dufashanije n'abarongoye iryo shure n'abarezi n'abavyeyi kugira ngo abana nabo bo kw'iryo shure bashobore kuza baronka amazi hagufi no muri ya ntumbero yo kurwanya umwanda. Twashizeho kandi amazi rusangi kuri parking hahurira abantu benshi ku masanganzira kugira ngo ingenzi ntizize zirabura amazi yo kunywa canke yo gukaraba imicafu mu buryo bwo igihe imicafu ashobora. Twashizeho kandi kuri parking atari itara bishobora kuboneshereza agatoroshi agatelefone. Mu burimyi n'ubworozi twaramirije abenegihugu kurima kijambere, bimwe byo kurima bavangatiranya imbuto kugira ngo babigabanyire twifashisha babirangize n'uburimyi n'ubworozi. Twarateye umugambi w'ikawa gasohoke bifite ubakagabire kuko bashobora kwashima kandi abenegihugu baritanze bidasanzwe mu guteragira umurima w'ikawa wa komine hamwe n'umurima w'amavoka. Nyakubahwa umunyamabanga nshingwabikorwa wa komine, umurima w'ikawa ukaba uri ku mutumba wa Bukirasazi, umurima w'amavoka uri ku mutumba wa Bukirasazi, umurima w'ikawa no ku mutumba wa Kiryama. Aha twovuga yuko ibiti bishika ku 2,992 by'ikawa byashoboye guterwa muri ino zone hamwe n'ibiti by'amavoka 400 mu murima wa komine. Twarasibuye twongera turaca imifurege yo kurwanya inkukura. Turiko turakora amatuta y'ikawa, turiko turahimiriza abantu kurima kugira ngo kunabirasura abene y'umushazohure yo kuvomera ivyo biterwa. Mu gisata c'indero ushobora gutera twaragiranye inama ndabiga gisata c'indero, aravuga abavyeyi, abayobozi, abigisha n'abaregwa, kuko abo bose batakoreye ku mugozi umwe umwimbu ushobora kuduga neza. Twarasubije kandi ku mashure, abanyeshure bari bataye amashure, twarahimirije amashure uko yo kwishiriraho ikigega ku mashure ngo bashobore kwikanganya ico bita ikivyaswa ku mashure atabo. Abavyeyi barafashije kandi Bukirasazi amasomero, kandi twovuga yuko komine yashize mu kuboko kudasanzwe, nabo nyine tukaba tubakengurukira. Mu gisata kijanye n'isuku n'isukura n'amagara y'abantu, twarashizeho amakomite y'isuku n'isukura ku dusantre kugira ngo dushishikare tugira neza ibisagara. Twarahimirije gushiraho udusanduku two gutamwo imicafu, ico bita poubelle publique, ku masantre yose, bene utuzu twa sugumwe ku masantre. Twarahimije abenegihugu kwitura amavuriro mu gihe bakizwe n'amagara, bareke kwirukira bamenyi n'ibintazi. Ariko banyakubahwa mwatugendeye, na cane cane nerekeje ku muvyeyi wa komine, muri iki gisata c'amagara y'abantu turafise igisabo kijanye na rusehabaniha bita ambulance mu rurimi rw'igifaransa kugira ngo ironswe ibi bitaro vya komine. Kandi amatwi adusumira twarumvise yuko yari yaronkejwe iyo modoka, ariko ntituyibona kuri ivyo bitaro. Vy'ukuri iyo modoka irakenewe kuko habera amaka menshi bisaba ko barungika abarwayi ku bitaro bikuru, ugaca usanga biriko biragorana mu bijanye no kwiyunguruza.
aho hariho igihe usanga hari abahasize ubuzima kubera bataronse ingene bashika ku mavuriro binyarutse. Kandi iri barabara namwe murakunda kuricako, birakunda kubera ko amasanganya menshi, bica bisaba rero ko haboneka imodoka yoshobora gufasha mu kunguruza abahuye n'amasanganya. Mu gisata kijanye n'imigenderanire naco nyene twacibagiye kuko turagiranira ubucuti n'abo duhana imbibe, aha ndavuga amazone atandukanye yaba ayo muri komine ya Kera ya Shongo na komine ya Kera ya Gitega Giheta, tugahanahana n'amakuru ndetse tukanafashanya mu bishoboka. Turiko turaraba kandi abiri twogiranira n'ubucuti n'abarundi kazi bava mu gisagara ca Bujumbura cyane bafasha nabo mu iterambere. Yashoboye kutugendera mu minsi iheze agatanga n'udukara abantu nikora two kubivurizako 150. Akaba kandi yaranatwemereye yuko azobandanya arangura imigambi muri no zone, ndetse Imana imutije amagara, akaba yaratwemereye yuko azokubakira abantu nikora inzu 200. Mu gisata tugiye mu bigiye kurangurwa, tugiye kubaka isoko ya kijambere nkuko ikibanza tutarakironka neza, ariko turavye intambwe ahigeze ni heza. Tugiye kandi gukwiragiza amatara n'amazi aho bishoboka hose. Aha tukaba dusaba ko na cane muri iki gisata c'amatara ko komine yoraba ikazira dufasha, kuko by'ukuri hariho udusantre tudafise amatara kandi abahegereye nabo bandi bayafise. Aha tuvuga agasantre agace kari hagati ya Masanganzira na Kinazi nta matara kagira, kandi ni agace kabamo abafonctionnaire na benshi bifuza amatara. Turifuza kandi ko n'agasantre kanyarushe ko aka gasantre karabuye kandi yaracanye biciye hirya no hino, bararonswa amapoto, barashoboye kuronka amapoto, ariko gushika ubu amatara ntarashikayo kubera ikibazo c'urutsinga. Komine yoranje kugira ngo ishobore kuvugana na Regideso kugira ngo ikibazo kandi amabarabara y'imigenderanire bashobore kubaho neza. Aho bishobora kwagura usagara hariho amakaritiye ashika kuri 2. Yunga kutuwa gatatu tugomba kubyagiriza. Hariho agace bita Kuwisani n'agace bita Kakarangi, tugiye gushamo amabarabara kugira ngo abenegihugu bubakemo inzu zijanye n'imbona kazoza. Co kimwe n'agasantre ka rusange nako nyene turifuza gucamo amabarabara kugira ngo abenegihugu bubake inzu zijanye n'imbona kazoza, bashikirwe n'umuyagankuba n'ibindi. Tugiye guhimiriza kandi kubaka inzu zijanye n'imbona kazoza ku masantre yose ndetse no mu mihana. Mu kurangiza twagomba gusubira gukengurukira abo mwese mwatugendeye mukaduha akaryo ko kudusanga ku kivi. Tukaba twagomba kurangiza tubifuriza kuroranirwa mu mwanya wose muza kumara ngaha muri zone yacu turongoye. Murakoze, dusanga amahoro n'iterambere kuri bose.